Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takulandira niso bano ba NMS TV. Pamene lero linoso tili malo ena kwa ajali. Pamene tifunaso tijeze ndi Sheikh Atwawa amene ndi mmozi wa pano pa msikiti pa ajali. Muli bwanji Sheikh? Alhamdulillah ndili bwino kaya muli bwanji wanga? Alhamdulillah ineso ndili bwino ndithu. Zina anga ndine Ismaila John Sakari. Ineso zina anga ndi Bashiru Chumula kuchokera muzi muno mwajali. Yeah. Okay, inuyo ndi Musilamu ndithu kwambiri chisilamu chobadwira. Zikoma kwambiri. Okay, tifuna mwina mwake titaphunzira zambiri makamaka kuchokera kwa inu mwinaso zokuzana chisilamu. So inuyo funso loyambirira limene mwinateka kufunseni ndilonena kuti chisilamu kweni chagona makamaka pa zinthu ziti ndi ziti. Like mwina mwachisanzo munthu mmene amayenera kusatira kuti amayenera azipanga zinthu ngati izi ndi izi. Chisilamu chagona pasiki zisanu. Naam. Sichoyamba ndiye kuti munthu ngati afuna ali kuti amene ndi Islamu weni. Choyambirira ayenera kusatira sichoyamba kukhulupirira kuti palibe mulungu wina koma mulungu mmodzi yekha. Amene ndiye Islamu, kukhulupirira kukhala kuchita shahada titi. Chinthu chachiwiri sichi zimenezi pali kuyimika mapemphero. Kukhala munthu wochita ibada. Chinthu chachitatu ndi kusala kudya mwezi wa Ramadhani ukafika, munthu ndithu ngati Islamu ayenera ndithu kusala kudya. Chinthu chachinayi kupereka zaka kapena kupereka chopereka. Ndilamuloso ndithu muchipembedzo chimene chikuti ngati munthu ali Islamu ayenera kusatiraso sichi imene azipereka. Solo chinthu chachisanu ndi sichi imene kwa munthu amene ndithu angakhale kuti ali ndi kuthekera kuti makobidwe ali nawo ndithu apite ku haji akachite haji. Sikuti wina aliyense amene ali ndi kuthekera kuti ndalama zo ali nazo zotatha kuyenda ulendo umene ndithu iyeyo ndi wokakamizika ndithu sichi wokakamizika kuti munthu ayenera kuchita kuti akafike ndithu kukachita nawo haji. Ndiye zimene zizi ndi zimene zikumpanga munthu kukhala kuti iyeyo ndi Islamu ndithu kuti ali ndithu well qualified.